La vie de ma mère, j'ai cru que c'était une voiture qui klaxonnait bizarrement. Les mecs, il fait 2000 degrés, c'est un enfer, je suis blanc, je ne suis pas fait pour la chaleur, et peu importe d'ailleurs la couleur de ma tête, je ne suis pas fait pour ça. Vous le voyez bien que c'est pas compatible, il y a 2 fenêtres ouvertes, c'est un enfer, ok? C'est vraiment un enfer en ce moment, je suis réveillé par la chaleur, mon cul colle. Voilà, non mais c'est abusé, canicule complètement, on y est. Ce soir on a plein de choses à faire les gars, bon d'ailleurs je vous ai pas présenté. Attendez, non mais les mecs, vous savez que j'ai dû m'improviser mécanicien. Non mais les gars, j'ai dû m'improviser mécanicien pour modifier le son de cette machine. Attendez, je vais juste vous mettre le son de base, parce que là je l'ai réduit. Attendez juste. De base ça fait pas du tout ce bruit là. Putain, on est emmerdé en plus. Attendez, parce qu'il y a des clés, il y a plus de clés sur la machine que dans le coffre-fort à Squeezie, et je sais de quoi je parle. Et je vous dis les gars, moi j'ai déjà mis mes pièces sur la table, je vais faire signer par un peu tout le monde au fil du temps, dans 2-3 ans elle est sur eBay. Les mecs, faut que je me fasse un petit bout à manger, on va le faire en live, j'ai prévu parce que aujourd'hui j'étais en tournage toute la journée, je savais que j'aurais pas le temps. Donc les gars, ça va bouffer, je vous le dis ça va bouffer.